Bread Cast Upon the Waters, a short story written by Fernan Caballero and read for you in both Spanish and English. Please remember to check our extensive playlist section to find great listening material for all the languages you are studying. Now please enjoy the audiobook. Although the villages of the Sierras of Andalusia, owing to their elevation, enjoy in summer a milder temperature than those of the plains, during the middle hours of the day the sun reflected from the rocks that abound in this mountainous region produces a dry and ardent heat, which is more transitory, indeed, but also more irritating than that of the plains. Aunque los pueblos de las sierras de Andalucía, debido a su elevación, disfrutan en verano de una temperatura más suave que los de las llanuras. Durante las horas centrales del día, el sol reflejado en las rocas que abundan en esta región montañosa produce un calor seco y ardiente, que es más transitorio, ciertamente, pero también más irritante que el de las llanuras. The chief sufferers from its ardors are the wandering reapers, who, after finishing the labors of the harvest in their own province, go in search of work to the provinces where the harvest has not yet been gathered in. Los principales sufridores de sus ardores son los segadores errantes, quienes, después de terminar las labores de la cosecha en su propia provincia, van en busca de trabajo a las provincias donde la cosecha aún no ha sido recogida. The greater number of the reapers of the province of Granada go to the Sierra of Ronda, where they are welcomed, and where their toilsome labors are well rewarded, so that they are able to lay by some money, unless indeed sickness, that scourge of the poor, prostrates them and consumes their earnings or terminates their existence. La mayor parte de los segadores de la provincia de Granada van a la Sierra de Ronda, donde son bien recibidos, y donde sus fatigosas labores son bien recompensadas, de modo que pueden ahorrar algo de dinero, a menos que la enfermedad, ese azote de los pobres, los postre y consuma sus ganancias o termine con su existencia. In a more pious age, a small hospital for poor strangers was established in Bornos, which is one of the villages that, like a fringe, border the slope of the Sierra. En una época más piadosa se estableció en Bornos un pequeño hospital para forasteros pobres, siendo este uno de los pueblos que, como una franja, bordean la ladera de la sierra. This hospital remained closed in winter, but in summer received many of the poor reapers who were prostrated by the intense heat, and who had no home or family in the village. Este hospital permanecía cerrado en invierno, pero en verano recibía a muchos de los pobres segadores que estaban postrados por el intenso calor y que no tenían hogar ni familia en el pueblo. On a hot summer day, early in the 30s, a woman with a kind and gentle countenance was seated at the door of her cottage, in the village above mentioned, engaged in chopping the tomatoes and peppers and crumbling the bread for the wholesome, nutritious, and savory gazpacho which was to serve for the family supper. En un caluroso día de verano, a principios de los años 30, una mujer de semblante amable y gentil estaba sentada a la puerta de su choza, en el pueblo antes mencionado, ocupada en picar los tomates y pimientos y desmigar el pan para el saludable, nutritivo y sabroso gazpacho que serviría para la cena familiar. Her 2 children, a boy of 7 and a girl of 5, were playing not far from her in the street. Sus 2 hijos, un niño de 7 años y una niña de 5, jugaban no muy lejos de ella en la calle. As Bornos is almost entirely surrounded by orchards and orange groves, planted on the slopes of the tableland on which the village is seated, and which at this hour are irrigated by the clear and abundant waters of its springs. Como Bornos está casi enteramente rodeado de huertos y naranjales, plantados en las laderas de la meseta sobre la que se asienta el pueblo, y que a esta hora son regados por las claras y abundantes aguas de sus manantiales. Every breeze brought with it the perfume of the leaves and the melodious strains of the birds singing their evening hymn to the sun, filling the air with coolness, as if kind Mother Nature made of her trees a fan to cool the brow of her favorite child, man. Cada brisa traía consigo el perfume de las hojas y las melodiosas notas de los pájaros cantando su himno vespertino al sol, llenando el aire de frescura, como si la bondadosa madre naturaleza hiciera de sus árboles un abanico para refrescar la frente de su hijo predilecto, el hombre. The front of the house was already steeped in shadow, while the sun still gilded the irregular crests of the mountains on the opposite side of the valley that, like patient camels, supported the load of vines, olive groves, and cornfields confided to them by man. La fachada de la casa ya estaba sumida en la sombra, mientras el sol aún doraba las crestas irregulares de las montañas al otro lado del valle que, como pacientes camellos, soportaban la carga de viñedos, olivares y maizales confiados a ellas por el hombre. The mother, occupied with her task, had not observed that a poorly clad little boy had joined her children and that they were talking together. La madre, ocupada en su tarea, no había observado que un niño pobremente vestido se había unido a sus hijos y que estaban hablando juntos. "Who are you?" said the Bornos boy to the stranger. "I have never seen you before."
What is your name? ¿Quién eres? Dijo el niño de Bornos al forastero. Nunca te había visto antes. ¿Cómo te llamas? Michael. And yours? Gaspar. And my name is Catherine, said the little girl, who desired also to make the strange boy's acquaintance. Miguel. ¿Y tú? Gaspar. Y mi nombre es Catalina, dijo la niña, que también deseaba conocer al niño extraño. I know the story of Saint Catherine, said the latter. Oh, ¿do you? Tell it to us. The boy recited the following verses. Conozco la historia de Santa Catalina, dijo este último. ¿De verdad? Cuéntanosla. El niño recitó los siguientes versos. Tomorrow will be Saint Catherine's day, when to heaven she will ascend, and Saint Peter will say, What woman is that who asks to be let in? I am Catherine, she will answer, and I want to come in. Enter, little dab, in yurdo becote, ten. Mañana será el día de Santa Catalina, cuando al cielo ascenderá y San Pedro dirá, ¿qué mujer es esa que pide entrar? Soy Catalina, responderá ella, y quiero entrar. Entra, palomita, en tu palomar, entonces. What a lovely story, exclaimed the girl. Don't you know Anoter? Look, Catherine, cried her brother, who was eating roasted beans. There is a little dead snail in this bean, a roasted snail. ¡Qué historia tan bonita!, exclamó la niña. ¿No sabes otra? Mira, Catalina, gritó su hermano, que comía habas tostadas. Hay un caracolillo muerto en esta haba, un caracol tostado. Will you give me some beans? Begged the strange child. Yes, here are some. Are you very, very fond of roasted beans? ¿Me das algunas habas? Suplicó el niño extraño. Sí, toma algunas. Te gustan mucho, mucho las habas tostadas. Yes, very. But I asked you for them because I am very hungry. Why, have you had no dinner? No. Nor any breakfast either? No. Sí, mucho, pero te las pedí porque tengo mucha hambre. ¿Por qué no has? ¿Almorzado? No. ¿Ni desayunado tampoco? No. Mother, mother, cried both the children together, running to their mother. This poor little boy hasn't had any dinner or any breakfast, and he is very hungry. Give us some bread for him. Madre, madre, gritaron ambos niños a la vez, corriendo hacia su madre. Este pobrecito niño no ha almorzado ni desayunado, y tiene mucha hambre. Danos pan para él. He has had no dinner, you say? Said the good woman, giving the child a piece of bread with that compassionate tenderness which seems innate in women toward children. Have you no parents, then, my child? ¿Qué no ha almorzado, dices? Dijo la buena mujer, dándole al niño un trozo de pan con esa ternura compasiva que parece innata en las mujeres hacia los niños. ¿No tienes padres, entonces, hijo mío? Yes, but they have no bread to give me. Poor little boy. And where are your parents? Over there, answered the boy, pointing in the direction of a lane that ran between garden walls, at right angles with the street. Sí, pero no tienen pan para darme. Pobrecillo. ¿Y dónde están tus padres? Allí, respondió el niño, señalando en dirección a un callejón que discurría entre tapias de huertos, perpendicular a la calle. The good woman, followed by the children, went to the lane. On the dry grass, with his face turned to the wall, lay a man, miserably clad and apparently lifeless. A handkerchief was tied round his head. Near him lay a sickle that had fallen from his nerveless grasp. La buena mujer, seguida por los niños, fue al callejón. Sobre la hierba seca, con el rostro vuelto hacia la tapia, yacía un hombre, miserablemente vestido y aparentemente sin vida. Un pañuelo le ataba la cabeza. Cerca del yacía una hoz que había caído de su mano inerte. Seated on the ground beside him was a woman, who, with her thin cheek resting on her emaciated hand, was gazing fixedly at him through the tears that rolled down her sad face, as on a rainy day the water trickles down the walls of a deserted ruin. Sentada en el suelo a su lado había una mujer que, con la mejilla delgada apoyada en su mano demacrada, lo miraba fijamente a través de las lágrimas que rodaban por su triste rostro, como en un día lluvioso el agua gotea por los muros de una ruina desierta. The last rays of the setting sun, lingering in the lane, illumined the melancholy group with a light tender and sorrowful as a farewell glance. Los últimos rayos del sol poniente, persistiendo en el callejón, iluminaban al melancólico grupo con una luz tierna y dolorosa como una mirada de despedida.
Approaching the stranger, the good woman, whose name was Maria, said to her, "Sonora, what is the matter with your husband?" Acercándose a la forastera, la buena mujer, cuyo nombre era María, le dijo, «Señora, ¿qué le pasa a su marido?» "He has a fever that is killing him," answered the stranger, bursting into sobs. "Holy Mary!" cried the mother of the children compassionately. "And why don't you let people know about it and ask them to help you? Are we living in a heathen land, then?" «Tiene una fiebre que lo está matando», respondió la forastera, rompiendo a llorar. «Santa María», exclamó compasivamente la madre de los niños. «¿Y por qué no se lo hace saber a la gente y les pide ayuda? ¿Acaso vivimos en tierra de paganos?» "I don't know anyone in the place. No matter. For a neighborly act, acquaintance isn't necessary. What? Is this poor man to be left alone to die, as if he were among the Moors? Not if I can prevent it." «No conozco a nadie en el lugar». «No importa. Para un acto de buena vecindad no es necesario conocerse». «¿Qué? ¿Se va a dejar morir solo a este pobre hombre, como si estuviera entre moros? No si yo puedo evitarlo». At this moment a man with a strong, calm, and kind face approached the group. "Father, father," cried the children, "this man is dying, and this little boy, who is his son, says he has no bread to give him." En ese momento, un hombre de rostro fuerte, sereno y amable se acercó al grupo. «Padre, padre», gritaron los niños, «este hombre se está muriendo, y este niño pequeño, que es su hijo, dice que no tiene pan para darle». "John Joseph," added the mother of the children, "this poor man is lying shelterless here. This is pitiful. If you are willing, let us carry him into the house and send for the doctor." «Juan José», añadió la madre de los niños, «este pobre hombre yace aquí sin techo. Esto es lamentable. Si estás de acuerdo, llevémoslo a casa y llamemos al médico». "Willing? Of course I am willing," answered her husband. "I have never yet refused my help to anyone in need of it. God be praised. There has always been a corner in my kitchen for the poor, and especially for those who are looking for a shelter for the night, who are on a journey, or who are sick." «¿De acuerdo? Claro que estoy de acuerdo», respondió su marido. «Nunca he negado mi ayuda a nadie que la necesitara. Alabado sea Dios. Siempre ha habido un rincón en mi cocina para los pobres, y especialmente para aquellos que buscan cobijo por la noche, que están de viaje o que están enfermos». "And such food as I had, I have always shared with them. Don't you know that, wife? Come then," said the latter. "Let us lift him up, John Joseph. I'll take hold of him by one arm and his wife can take him by the other." «Y la comida que tenía, siempre la he compartido con ellos. ¿No lo sabes, mujer?» «Ven, entonces», dijo esta última. «Levantémoslo, Juan José. Yo lo agarraré por un brazo y su esposa puede tomarlo por el otro». They did as she said. One of the children took the sickle, another the hat, the third a small shabby bundle of clothes, and all went toward the house. Hicieron como ella dijo. Uno de los niños tomó la hoz, otro el sombrero, él. Tercero un pequeño y raído atillo de ropa, y todos se dirigieron hacia la casa. A sheepskin and a pair of sheets were spread over one of the thick reed mattings which served the laborers in the farms and vineyards as beds, and the sick man, who remained sunk in a profound stupor, was placed on it, while Gasparito, who was told to fly, ran for the doctor. Una piel de oveja y un par de sábanas se extendieron sobre una de las gruesas esteras de junco que sirven de cama a los jornaleros en las granjas y viñedos, y el enfermo, que permanecía sumido en un profundo estupor, fue colocado sobre ella, mientras Gasparito, a quien se le dijo que volara, corrió a buscar al médico. When the latter came, he pronounced the patient to be dangerously ill, and prescribed various medicines, which were administered to him with that zeal and intelligence in caring for the sick that is one of the many prerogatives of the sex called the fair, but which might with much more propriety be called the pious sex. Cuando éste llegó, declaró que el paciente estaba gravemente enfermo y prescribió varios medicamentos, que le fueron administrados con ese celo e inteligencia en el cuidado de los enfermos que es una de las muchas prerrogativas del sexo llamado bello, pero que con mucha más propiedad podría llamarse el sexo piadoso. After the medicines had been administered and he had been bled freely, the patient seemed somewhat better, and sank into what seemed a natural and beneficent sleep. Después de que se le administraron los medicamentos y se le sangró abundantemente, el paciente pareció mejorar un poco y se sumió en lo que parecía un sueño natural y beneficioso.
And then, and not until then, did the family think of their supper, the refreshing and nutritious gazpacho, and the fruits, so abundant in the country, and of which the people, frugal, refined, and elegant, even in their material appetites, are so fond. Y entonces, y solo entonces, la familia pensó en su cena, el refrescante y nutritivo gazpacho, y las frutas, tan abundantes en el campo, y de las que la gente, frugal, refinada y elegante, incluso en sus apetitos materiales, es tan aficionada. It is needless to say that those first called to partake of the mess, as the master of the house, who had been a soldier, called it, were the strange woman and her son. No hace falta decir que los primeros llamados a participar del rancho, como lo llamaba el dueño de la casa, que había sido soldado, fueron la mujer forastera y su hijo. And what part of the country are you from? Said John Joseph to his guest, as he offered her a slice of a magnificent watermelon, which sparkled like a garnet in the light. ¿Y de qué parte del país es usted? Dijo Juan José a su huésped, mientras le ofrecía una tajada de una magnífica sandía que brillaba como un granate a la luz. From Trevelise, in the Alpujarras, she answered. I was there when I served the king, responded John Joseph. Those are poor villages. Trevelise is a village overhanging the ravine of Poquera. De Trevélez, en las Alpujarras, respondió ella. Estuve allí cuando serví al rey, respondió Juan José. Esos son pueblos pobres. Trevélez es un pueblo que cuelga sobre el barranco de Poqueira. That is true, replied the poor woman, whose sorrowful face brightened a little at the recollection, so dear to the heart, of the place where she was born and where her home was. Es verdad, replicó la pobre mujer, cuyo rostro apesadumbrado se iluminó un poco ante el recuerdo, tan querido al corazón, del lugar donde nació y donde estaba su hogar. And by the same token, continued John Joseph, you can see from there the peaks of Mulhahazam and Valletta that don't reach the sky because the Almighty wouldn't let them, and not because they didn't try. Y por la misma razón, continuó Juan José, se pueden ver desde allí los picos del Mulhacén y el Veleta, que no alcanzan el cielo porque el Todopoderoso no se lo permitió y no porque no lo intentaran. And why do they call that peak the Valletta, John Joseph? Is it because it has one on it? If it has, I never saw it. ¿Y por qué llaman a ese pico el Veleta, Juan José? ¿Es porque tiene una puesta? Si la tiene, nunca la vi. It has none now, said the stranger, but it had one in former times, when Moors and Christians went fighting one another through the mountains. Ahora no tiene ninguna, dijo la forastera, pero la tuvo en tiempos antiguos, cuando moros y cristianos andaban peleando unos contra otros por las montañas. It was guarded by an angel who kept it pointed toward Spain, and then the Christians conquered. But if he neglected his task, the devil came and made it point toward Barbary, and then the Moors conquered. Estaba custodiada por un ángel que la mantenía apuntando hacia España, y entonces los cristianos conquistaban. Pero si descuidaba su tarea, venía el diablo y la hacía apuntar hacia Berbería, y entonces conquistaban los moros. But, in spite of all the devil could do, we drove them out. Yes, and we would have done it if there had been 10 times as many of them, said the ex-soldier. Pero, a pesar de todo lo que pudo hacer el diablo, los expulsamos. Sí, y lo habríamos hecho aunque hubieran sido 10 veces más, dijo el soldado. And were you ever on those peaks? Said the mistress of the house to her guest. I was never there myself, answered the latter, but my Manuel has been there 100 times. Once he went there with an Englishman who wanted to see them. ¿Y estuvo usted alguna vez en esos picos?, dijo la dueña de la casa a su huésped. Yo misma nunca estuve allí, respondió esta última, pero mi Manuel ha estado allí 100 veces. Una vez fue con un inglés que quería verlos. Between the two peaks there is a ravine that is full of water, and that is a cauldron that the demons made. From the middle of it come strange sounds that are caused by the hammering of the demons mending the cauldron. Entre los dos picos hay un barranco lleno de agua, y eso es un caldero que hicieron los demonios. Desde el centro de él provienen sonidos extraños causados por el martilleo de los demonios arreglando el caldero. The whole place is a desert, full of naked rocks, and so awesome and solitary that the Englishman said it was like the Dead Sea, a sea that it seems there is in some of those far-off countries. Todo el lugar es un desierto, lleno de rocas desnudas, y tan imponente y solitario que el inglés dijo que era como el mar muerto, un mar que parece que hay en alguno de esos países lejanos. Oh, Motter. And why did it die? Asked the girl. How should I know? Answered the mother.
Father, said the girl, repeating her question, why did that sea die? Did the Moors kill it? Oh, madre. ¿Y por qué murió? Preguntó la niña. ¿Cómo voy a saberlo? Respondió la madre. Padre, dijo la niña, repitiendo su pregunta, ¿por qué murió ese mar? ¿Lo mataron los moros? What a question, returned the father, who did not wish to confess his ignorance of the matter, as his wife had done. It died because everything in the world dies, even the seas. Vaya pregunta, replicó el padre, que no deseaba confesar su ignorancia sobre el asunto, como había hecho su esposa. Murió porque todo en el mundo muere, hasta los mares. And is the whole mountain like that? Asked Maria. No, for lower down there are trees, chestnuts, oaks and shrubs, and some fine apple trees planted by the Moors, whose fruit is sent to Granada to be sold. ¿Y toda la montaña es así? Preguntó María. No, porque más abajo hay árboles, castaños, robles y arbustos, y algunos manzanos finos plantados por los moros, cuya fruta se envía a Granada para venderla. And I was told, continued John Joseph, that there are wild goats there that run faster than water down a hill, that leap like grasshoppers, and that are so sagacious that they always station one of their number on a height to keep watch. Y me dijeron, continuó Juan José, que hay cabras montesas allí que corren más rápido que el agua cuesta abajo, que saltan como saltamontes, y que son tan sagaces que siempre apostan a una de las suyas en una altura para vigilar. And when danger is approaching, he strikes the rock with his foot, and then the others scamper off and disappear like a flight of partridges. Y cuando se acerca el peligro, golpea la roca con la pata, y entonces las demás escapan y desaparecen como una bandada de perdices. That is all true, responded the guest. And there are owls there, too, a kind of birds with wings and a human face. Todo eso es verdad, respondió la huésped, y también hay búhos allí, una especie de pájaros con alas y rostro humano. What is that you are saying, Sonora? Cried John Joseph. Who ever saw such birds as those? My Manuel has seen them, and every one who has ever climbed up those heights. ¿Qué dice usted, señora? Exclamó Juan José. ¿Quién ha visto pájaros como esos? Mi Manuel los ha visto, y todo el que ha subido alguna vez a esas alturas. And you must know that the owls and the mountain goats have been there ever since the time when Jesus was in the world. Y debe saber que los búhos y las cabras montesas han estado allí desde el tiempo en que Jesús estaba en el mundo. He came to those solitudes, that were then shady meadows in which tame and handsome goats browsed, watched by their shepherds. Él vino a esas soledades, que entonces eran prados umbríos en los que pacían cabras mansas y hermosas, vigiladas por sus pastores. The Lord, who was tired, entered a goatherd's hut, and asked the goatherds to prepare a kid for supper for himself and St. John and St. Peter, who were with him. El señor, que estaba cansado, entró en la choza de un cabrero y pidió a los cabreros que prepararan un cabrito para cenar para él y San Juan y San Pedro, que estaban con él. The goatherds, who were wicked Moors, said that they had none. But the Lord insisted, and then what did those heartless wretches do? They killed a cat, cooked it, and set it on the table. Los cabreros, que eran moros malvados, dijeron que no tenían ninguno. Pero el señor insistió, ¿y entonces qué hicieron esos desalmados? Mataron un gato, lo cocinaron y lo pusieron en la mesa. But the Lord, as you may suppose, who sees into all hearts and knows everything that is going on, however secret it may be thought, knew perfectly well what the goatherds had done, and sitting down at the table he said, Pero el Señor, como puede suponer, que ve todos los corazones y sabe todo lo que sucede, por secreto que se crea, sabía perfectamente lo que habían hecho los cabreros, y sentándose a la mesa dijo, If you are a kid, remain fried, but if you are a cat, jump from the plate. Instantly the animal straightened itself up and ran off. The Lord, to punish the goatherds, turned them into owls and their flocks into wild goats. Si eres cabrito, quédate frito. Pero si eres gato, salta del plato. Al instante, el animal se enderezó y salió corriendo. El Señor, para castigar a los cabreros, los convirtió en búhos y a sus rebaños en cabras montesas. At this moment a moan was heard. They all hurried to the sick man's bedside. His improvement had been only momentary. The fever, caused by a cerebral attack, had reached its height. En ese momento se oyó un gemido. Todos corrieron al lado de la cama del enfermo. Su mejoría había sido solo momentánea.
La fiebre, causada por un ataque cerebral, había alcanzado su punto álgido. And in a few hours terminated his life, without his having returned to consciousness for a single instant. Y en pocas horas terminó con su vida, sin que hubiera vuelto en sí ni por un solo instante. It is an easy matter to describe a violent and noisy grief which rebels against misfortune, but it is not easy to describe a profound, silent, humble, and resigned grief. Es fácil describir un dolor violento y ruidoso que se rebela contra la desgracia, pero no es fácil describir un dolor profundo, silencioso, humilde y resignado. The poor widow who had lost everything, even the strength to work, raised her eyes to heaven, clasped her hands and bowed her head, while her life, which her chilled heart was unable to maintain, slowly ebbed away. La pobre viuda que lo había perdido todo, incluso la fuerza para trabajar, alzó los ojos al cielo, juntó las manos e inclinó la cabeza, mientras su vida, que su corazón helado no podía mantener, se desvanecía lentamente. She was not sent away by the kind and charitable people who had sheltered her, but she knew that she would be a heavy burden upon them. No fue despedida por las personas amables y caritativas que la habían acogido, pero sabía que sería una pesada carga para ellos. And although she was submissive to the will of the Lord, she prayed to him to grant her a speedy and contrite end, as a release from all her sufferings. And the Lord granted her prayer. Y aunque era sumisa a la voluntad del Señor, le rogó que le concediera un final rápido y contrito, como liberación de todos sus sufrimientos. Y el Señor le concedió su oración. One night she saw with ineffable joy the bed on which she lay surrounded by kind, devout, and compassionate souls. The house was lighted up. Una noche vio con inefable alegría la cama en la que yacía rodeada de almas amables, devotas y compasivas. La casa estaba iluminada. An altar stood in front of her humble cot, on which she saw the image of our Lord, to whom she had prayed, with arms open to those who call upon him. Un altar se alzaba frente a su humilde catre, sobre el cual vio la imagen de nuestro Señor, a quien había rezado, con los brazos abiertos a quienes lo invocan. Every one brought flowers, those universal interpreters of human feeling, which enhance the splendor of the most august solemnities and lend poetry and beauty to the gayest festival. Todos trajeron flores, esos intérpretes universales del sentimiento humano, que realzan el esplendor de las solemnidades más augustas y prestan poesía y belleza a la fiesta más alegre. And which, as if they were angels' gifts, are found, like these, in the hut and in the palace, in royal gardens and in the fields. Y que, como si fueran regalos de ángeles, se encuentran, como estos, en la choza y en el palacio, en los jardines reales y en los campos. A bell sounded in the distance that with its silvery voice seemed to say, "Here cometh the Lord, who giveth a peaceful death." Una campana sonó a lo lejos que con su voz argentina parecía decir, «Aquí viene el Señor, que da una muerte pacífica». And thus it was. For when the solemn act of receiving the last sacrament was ended, the sick woman raised her eyes, in which a gleam of her lost happiness shone. Y así fue, pues cuando terminó el solemne acto de recibir la extremaunción, la enferma alzó los ojos, en los que brillaba un destello de su felicidad perdida. "I am leaving this valley of tears," she said, in a faint voice, "and through the mercy of God I am going to his presence to ask him to watch over this poor boy, this poor orphan." "Orphan, did you say?" cried John Joseph. "Don't you know, then, that he is our son?" «Dejo este valle de lágrimas», dijo con voz débil, «y por la misericordia de Dios voy a su presencia para pedirle que cuide de este pobre niño, este pobre huérfano». «¿Huérfano, has dicho?», exclamó Juan José. «¿No sabes, entonces, que es nuestro hijo?» The dying woman leaned her pale face against her son's forehead, on which a tear fell, and said to him, "Child of my heart, pay to our benefactors your own debt and that of your parents. As for me, I can only pray to God that he will bless them as I bless them." La moribunda apoyó su pálido rostro en la frente de su hijo, sobre la cual cayó una lágrima, y le dijo, «Hijo de mi corazón, paga a nuestros bienhechores tu propia deuda y la de tus padres. En cuanto a mí, solo puedo rezar a Dios para que los bendiga como yo los bendigo». "John Joseph," said the priest, "the blessing of the dying is the most precious legacy they can leave to those who survive them." Juan José, dijo el sacerdote, la bendición de los moribundos es el legado más precioso que pueden dejar a los que les sobreviven. In 1853, Gaspar and Michael, who had grown up together like two brothers, had arrived at the age of manhood, and they were as honest and industrious as the father who had guided them. En 1853, Gaspar y Miguel, que habían crecido juntos como dos hermanos, habían llegado a la edad adulta,
y eran tan honestos y trabajadores como el padre que los había guiado. Catherine was a beautiful girl, as modest and as diligent as the mother at whose side she had grown up. Catalina era una muchacha hermosa, tan modesta y diligente como la madre a cuyo lado había crecido. Michael, who had a noble and affectionate, and consequently a grateful heart, loved the family who had adopted him with ardent affection. But especially did he love Catherine, for whom he felt all the affection of a brother, joined to all the tenderness of a lover toward her whom he desired to make the companion of his life. Miguel, que tenía un corazón noble y afectuoso, y por consiguiente agradecido, amaba con ardiente afecto la familia que lo había adoptado. Pero especialmente amaba a Catalina, por quien sentía todo el afecto de un hermano, unido a toda la ternura de un amante hacia aquella a quien deseaba hacer la compañera de su vida. Many days of tranquil happiness were enjoyed by these united and worthy people. But as happiness, like the blue of the sky, cannot be lasting. Muchos días de tranquila felicidad disfrutaron estas personas unidas y dignas. Pero como la felicidad, al igual que el azul del cielo, no puede ser duradera. For the earth, to yield its fruits, requires the rain, and man, to estimate at their true value this life and the next, has need of tears. Porque la tierra, para dar sus frutos, requiere la lluvia, y el hombre, para estimar en su verdadero valor esta vida y la próxima, necesita lágrimas. A time came in which many were shed in this house, to prove to its inmates that God bestows this blessing, almost preferably, on the poor and the righteous. Llegó un tiempo en que muchas se derramaron en esta casa, para probar a sus moradores que Dios otorga esta bendición, casi preferentemente, a los pobres y a los justos. The draft was proclaimed, and both sons were enrolled for the drawing. Those who know how passionate is the affection which the mothers of the people have for their children can understand Maria's inconsolable grief. Se proclamó la quinta y ambos hijos fueron inscritos para el sorteo. Quienes conocen cuán apasionado es el afecto que las madres del pueblo tienen por sus hijos pueden comprender el inconsolable dolor de María. She believed that she loved both sons equally. She feared for both with the same anguish. With the same fervor she prayed to God and to the Virgin that both might escape the draft. Creía amar a ambos hijos por igual. Temía por ambos con la misma angustia. Con el mismo fervor rezaba a Dios y a la Virgen para que ambos escaparan de la quinta. But when they returned from the drawing and she learned that the soldier's lot had fallen on her own son, the cry which this intelligence drew from her mother's heart, "Child of my soul, I knew that it must fall upon you," showed that a mother's love can be equaled by no other. Pero cuando regresaron del sorteo y supo que la suerte del soldado había caído sobre su propio hijo, el grito que esta noticia arrancó de su corazón de madre: «Hijo de mi alma, sabía que te tocaría a ti». Demostró que el amor de una madre no puede ser igualado por ningún otro. Michael saw Maria's grief with a breaking heart, a grief which not all his own efforts nor those of her husband could diminish or soothe. Miguel vio el dolor de María con el corazón roto, un dolor que ni todos sus esfuerzos ni los de su marido podían disminuir o aliviar. On the following day, John Joseph took his son to the barrack. But what was the astonishment of both when the commandant told Gaspar that he was free and that he might return home. Al día siguiente, Juan José llevó a su hijo al cuartel, pero ¿cuál no sería el asombro de ambos cuando el comandante le dijo a Gaspar que estaba libre y que podía volver a casa? Free, craid Gaspar in amasment. And why? Because you have a substitute, answered the officer. "I," said Gaspar, with ever-increasing astonishment. "Why, that can't be so." Libre, exclamó Gaspar asombrado. ¿Y por qué? Porque tienes un sustituto, respondió el oficial. ¿Yo? Dijo Gaspar, con asombro creciente. Pero eso no puede ser. Why do you say it can't be so? If the substitute is already accepted and enrolled, it is so. ¿Por qué dices que no puede ser? Si el sustituto ya está aceptado y alistado. Así es. But who is he? Asked Gaspar, amazed. That young man there, answered the officer, pointing to the man whom his parents, in their beneficence, had brought up as a son. Pero, ¿quién es? Preguntó Gaspar, asombrado. Ese joven de ahí, respondió el oficial, señalando al hombre a quien sus padres, en su beneficencia, habían criado como a un hijo. Michael, what have you done? Exclaimed Gaspar, strongly moved. What my mother charged me on her deathbed to do, answered Michael. I have paid a debt. Miguel, ¿qué has hecho? Exclamó Gaspar, fuertemente conmovido. Lo que mi madre me encargó en su lecho de muerte, respondió Miguel,
He pagado una deuda. You owed me nothing, answered Gaspar, but I now owe you a debt, and God grant me the opportunity to pay it, brother. No me debías nada, respondió Gaspar, pero ahora yo te debo una deuda, y Dios me conceda la oportunidad de pagarla, hermano. If the occasion presents itself, you may be sure I will not let it pass. That I will not. Si se presenta la ocasión, puedes estar seguro de que no la dejaré pasar. Eso no lo haré. 2 years after the events just recorded, a still greater sorrow befell this worthy family, so united and so affectionate, as the families of the peasantry usually are. 2 años después de los sucesos recién narrados, una pena aún mayor afligió a esta digna familia, tan unida y afectuosa, como suelen ser las familias del campesinado. Michael drew the lot in a second conscription, as Gaspar had done before, and as he was thus obliged to serve on his own account, the son of his adopted parents, whom he could not now serve as a substitute, was once more called to the ranks. A Miguel le tocó la suerte en una segunda quinta, como antes le había tocado a Gaspar, y como así estaba obligado a servir por cuenta propia, el hijo de sus padres adoptivos, a quien ahora no podía servir como sustituto, fue llamado de nuevo a filas. 4 years more passed, and just when they were expecting Michael home, his time of service having expired, and while Catherine was preparing her wedding garments. Pasaron 4 años más, y justo cuando esperaban a Miguel en casa. Habiendo expirado su tiempo de servicio, y mientras Catalina preparaba sus galas de boda. A cry, uttered by the Queen of Spain, resounded through the country, electrifying the people and producing a universal outburst of patriotic enthusiasm. Long live Spain! Death to the Moor who has insulted her. Un grito, proferido por la reina de España, resonó por todo el país, electrizando al pueblo y produciendo un estallido universal de entusiasmo patriótico. ¡Viva España! Muerte al moro que la ha insultado. This cry was re-echoed throughout the length and breadth of the peninsula, accompanied by the clash of the warrior's sword and the chink of the rich man's gold, offered on the altar of the country's honor. It was repeated by the people, who gave their blood. Este grito resonó a lo largo y ancho de la península, acompañado por el choque de la espada del guerrero y el tintineo del oro del rico, ofrecido en el altar del honor de la patria. Fue repetido por el pueblo, que dio su sangre. By the sacred episcopate, who blessed the cause of the country and of Christianity, and whose words powerfully influenced not only timid and pious consciences, but all by their wisdom, prudence, and judgment. Por el sagrado episcopado, que bendijo la causa de la patria y de la cristiandad, y cuyas palabras influyeron poderosamente no solo en las conciencias tímidas y piadosas, sino en todas por su sabiduría, prudencia y juicio. The Sisters of Charity offered their devoted services. The nuns made lint and sacred scapulars of the Virgin. The ladies also made lint and bandages which they moistened with their tears, and even schoolboys, fired with enthusiasm, asked to be allowed to go to the popular war against the Moors. Las hermanas de la caridad ofrecieron sus devotos servicios. Las monjas hicieron hilas y escapularios sagrados de la Virgen. Las damas también hicieron hilas y vendas que humedecieron con sus lágrimas. E incluso los escolares, encendidos de entusiasmo, pidieron permiso para ir a la guerra. Popular contra los moros. Michael, who shared in the general enthusiasm for the war, on receiving his discharge, enlisted again, refusing to accept the premium for re-enlisting, for such time as the war in Africa should last. Miguel, que compartía el entusiasmo general por la guerra, al recibir su licencia, se alistó de nuevo, rechazando aceptar la prima por reenganche, por el tiempo que durara la guerra en África. John Joseph, who in winter followed the occupation of a muleteer, brought home this news on his return from one of his trips, in which he had seen his sons, who were both serving in the King's Regiment, in Africa. Juan José, que en invierno ejercía el oficio de arriero, trajo a casa esta noticia a su regreso de uno de sus viajes, en el que había visto a sus hijos, que servían ambos en el regimiento del rey en África. Maria, on hearing it, burst into tears. They were right in saying last year, when the saddle-shaped comet appeared, that it came to foretell a war with the Moors, she exclaimed disconsolately. María, al oírlo, rompió a llorar. Tenían razón al decir el año pasado, cuando apareció el cometa con forma de silla de montar, que venía a predecir una guerra con los moros, exclamó desconsolada. The comet had no resemblance to a saddle, answered her husband, with martial ardor. You know very well that what they said was that it was the same star that had guided the kings who went to Bethlehem to declare that Christ was the true Messiah. El cometa no se parecía en nada a una silla de montar, respondió su marido, con ardor marcial.
Sabes muy bien que lo que decían era que era la misma estrella que había guiado a los reyes que fueron a Belén a declarar que Cristo era el verdadero Mesías. Very well. Our people will go to the Moorish country now to tell them that Spanish Christians are tired of putting up with the atrocities and the insults of De accursed Moes. Pues bien, nuestra gente irá ahora al país moro a decirles que los cristianos españoles están cansados de soportar las atrocidades y los insultos de los malditos moros. But a great many people will be killed in this war, John Joseph, and that is heartbreaking to think of. Yes, heartbreaking, although you with your warlike notions say it is not. Pero mucha gente morirá en esta guerra, Juan José, y eso es desgarrador pensarlo. Sí, desgarrador, aunque tú con tus ideas bélicas digas que no lo es. Oh yes, you would like this war to be like a war between women. A war to the knife, but without anyone killed. Oh, sí, te gustaría que esta guerra fuera como una guerra entre mujeres. Una guerra a cuchillo, pero sin que muera nadie. Well, war with those who use a beard, and especially if they wear the king's uniform and have the flag of Spain, under which they are fighting to defend, is another matter. With them, the question is to conquer or die. Bueno, la guerra con los que llevan barba, y especialmente si visten el uniforme del rey y tienen la bandera de España, bajo la cual luchan, para defenderla, es otra cosa. Con ellos, la cuestión es vencer o morir. For that very reason, replied Maria disconsolately, couldn't he have come back and stayed quietly at home after he had fulfilled his duty? Por esa misma razón, replicó María desconsolada, no podría haber vuelto y quedarse tranquilamente en casa, después de haber cumplido con su deber. Yes, like you, at the spinning wheel. But you must know that no new sailing vessel ever yet wanted to be a pontoon. Don't you know that? Sí, como tú, en la rueca, pero debes saber que ningún barco de vela nuevo ha querido ser nunca un pontón. ¿No lo sabes? Maria and Catherine kept on crying. If you had even told me that you were going to see them, said the former, I would have given you some scapulars to take them. María y Catalina seguían llorando. Si al menos me hubieras dicho que ibas a verlos, dijo la primera, te habría dado unos escapularios para llevárselos. They have them already, and blessed by the Bishop of Malaga. I told you before, wife, that this war is a holy war, which will rejoice Saint Ferdinand in heaven. Ya los tienen, y bendecidos por el obispo de Málaga. Te dije antes, mujer, que esta guerra es una guerra santa, que alegrará a San Fernando en el cielo. But you are in a crying humor, it seems, he added impatiently, seeing that his wife and daughter were still shedding tears. Why, what would you have? Pero parece que estás de humor llorón, añadió con impaciencia, viendo que su esposa e hija seguían derramando lágrimas. Vamos, ¿qué querrías? That they should remain here like women, instead of going to throttle those accursed Moors who don't believe in Christ, who deny his holy mother, and who call the Spaniards hens and Christian dogs? Que se quedaran aquí como mujeres, en lugar de ir a estrangular a esos malditos moros que no creen en Cristo, que niegan a su Santa Madre y que llaman a los españoles gallinas y perros cristianos. But let them wait a bit, and I'll warrant they won't want a second taste of the broth those hens will make them. They never catch a Spaniard, even in time of peace, that they don't quarter or impale him. You see that makes every Spaniard's blood boil. Pero que esperen un poco, y te aseguro que no querrán probar una segunda vez el caldo que esas gallinas les prepararán. Nunca atrapan a un español, ni siquiera en tiempos de paz, sin descuartizarlo o empalarlo. Ya ves que eso hace hervir la sangre a todo español. I don't know how I can contain myself that I don't go too, for I tell you that the soles of my feet are itching to go, and the day you least expect it, I'll take my gun and my blanket and join the camp. No sé cómo puedo contenerme para no ir yo también, porque te digo que me pican las plantas de los pies por ir, y el día menos pensado, cogeré mi escopeta y mi manta y me uniré al campamento. John Joseph, in the Virgin's name, isn't it enough to have your sons there? Would you leave us entirely alone? Juan José, por la Virgen, ¿no es suficiente tener a tus hijos allí? ¿Nos dejarías completamente solas? It wouldn't be for long. Hush, hush. God only knows how long it might be, for those people are in their own country, defending their homes, and you know that they are ferocious, savage, fearless, and valiant. No sería por mucho tiempo. Calla, calla. Solo Dios sabe cuánto tiempo podría ser,
porque esa gente está en su propio país, defendiendo sus hogares, y sabes que son feroces, salvajes, intrépidos y valientes. That they are, but as far as being fearless and valiant is concerned, we Spaniards are more so. And God knows what hunger and privation they are going to suffer. Lo son, pero en lo que respecta a ser intrépidos y valientes, nosotros los españoles lo somos más. Y sabe Dios qué hambre y privaciones van a sufrir. Don't imagine it, but even if it should be so, give the Spanish soldier plenty of water to drink, and he has all he needs. Why, the joy of that regiment as they went on board was plain to be seen. And to think that I couldn't have gone with them. No te lo imagines, pero aunque así fuera, dale al soldado español abundante agua para beber y tiene todo lo que necesita. Vaya, la alegría de ese regimiento al embarcar era evidente. Y pensar que no pude ir con ellos. John Joseph, in the Virgin's name, don't indulge in those boyish explosions. Remember, you are 65 years old. Juan José, por la Virgen, no te dejes llevar por esas explosiones juveniles. Recuerda que tienes 65 años. Today I am 20, wife, I am 20. Do you hear? Your fiery spirit deceives you. And I won't hear you talk about going to the war, when you have 2 sons in it already. Hoy tengo 20 años, mujer, tengo 20. ¿Me oyes? Tu espíritu ardiente te engaña, y no te oiré hablar de ir a la guerra, cuando ya tienes 2 hijos en ella. And if I had more sons they should be in it, too. Do you think that I should be behind the father of the first soldier killed at the taking of the Serrallo? Y si tuviera más hijos, también deberían estar en ella. ¿Crees que debería quedarme atrás del padre del primer soldado muerto en la toma del Serrallo? Who when he heard of his son's death called another son, took him to the alcalde of his village, and said, My son has been killed in the war in Africa. Here is another to take his place? Quien cuando se enteró de la muerte de su hijo llamó a otro hijo, lo llevó al alcalde de su pueblo y dijo, Mi hijo ha muerto en la guerra de África, ¿aquí hay otro para ocupar su lugar? From what you say, I shouldn't wonder if you had urged Michael to go to the war. Michael didn't need any urging, Michael has done well, and so I told him. Por lo que dices, no me extrañaría que hubieras instado a Miguel a ir a la guerra. Miguel no necesitó ningún impulso, Miguel ha hecho bien, y así sé. Lo dije. Go without fear, I cried to him as I came away. The weather vane in your village points for Spain. And don't lose heart, if there should be some reverse, for reverses there must be in war, unless it be by a miracle of God, but many there won't be. Ve sin miedo, le grité al irme, la veleta de tu pueblo apunta a España. Y no te desanimes si hay algún revés, porque reveses debe haber en la guerra, a menos que sea por un milagro de Dios, pero muchos no habrá. And the devil will have little chance to get at the weather vane of the peak of the Alpujarras, for the one who has charge of it now is an archangel, your patron saint, Michael, and the patron saint of Spain, and he won't neglect his business, and he knows how to keep the devil at a respectful distance. Y el diablo tendrá pocas oportunidades de acercarse a la veleta del pico de las Alpujarras, porque quien la custodia ahora es un arcángel, tu santo patrón, Miguel, y el santo patrón de España, y no descuidará su tarea, y sabe mantener al diablo a una distancia respetuosa. Not long afterward, John Joseph went with his mule for a load of pears to Ronda. He found that from there, he could go without much difficulty to the Christian camp in Africa. No mucho después, Juan José fue con su mula a por una carga de peras a Ronda. Descubrió que desde allí podía ir sin mucha dificultad al campamento cristiano en África. Why then, he said to himself, I can sell my pears there as well as in Jerez or Malaga. There I will go then. In that way I shall see my boys and the fighting that is going on, which will be something worth seeing. And so he went. Pues bien, se dijo a sí mismo, puedo vender mis peras allí también como en Jerez o Málaga. Allí iré, entonces. De esa manera veré a mis muchachos y la lucha que está ocurriendo, que será algo digno de ver. Y así se fue. Catherine and Maria were far from suspecting anything of this when, 6 or 8 days later, John Joseph returned home. After he had taken the mule to the stable and put away his things with much deliberation, he sat down and said to his wife and daughter. Catalina y María estaban lejos de sospechar nada de esto cuando, 6 u 8 días después, Juan José regresó a casa. Después de llevar la mula al establo y guardar sus cosas con mucha deliberación, se sentó y dijo a su esposa e hija. The boys send many remembrances.
and hope that when you receive them you will be enjoying as good health as they are enjoying at present. Why, what are you saying, John Joseph? I am saying that the boys have sent you many remembrances. Los muchachos envían muchos recuerdos, y esperan que cuando los recibáis estéis gozando de tan buena salud como ellos disfrutan actualmente. Pero, ¿qué estás diciendo, Juan José? Estoy diciendo que los muchachos os han enviado muchos recuerdos. Have you had a letter from them? No, y am de letter myself. You. Why, what do you mean by that? That I went to Morocco and have come back again without losing my way, with my mule Origero, who showed little surprise when, on arriving in that strange country, we found ourselves in the midst of noise and confusion, Moors everywhere, bands playing, guns firing. ¿Has recibido una carta de ellos? No, yo mismo soy la carta. Tú. Pero, ¿qué quieres decir con eso? Que fui a Marruecos y he vuelto sin perderme, con mi mula Orejero, que mostró poca sorpresa cuando, al llegar a ese extraño país, nos encontramos en medio del ruido y la confusión. Moros por todas partes, bandas tocando, cañones disparando. Holy Mary! And what did you go there for, rash man? To sell some pears that I got an excellent price for, to see the boys, whom I found in good health and as gay as larks, and to kill 3 Moors who will never again call any Spaniard Christian dog. So you see, wife, that I have not lost my journey. Santa María. ¿Y para qué fuiste allí, hombre temerario? Para vender. Unas peras por las que obtuve un excelente precio. Para ver a los muchachos, a quienes encontré en buena salud y tan alegres como unas Pascuas. Y para matar a 3 moros que nunca más llamarán a ningún español perro cristiano. Así que ves, esposa, que no he perdido mi viaje. And you did that? God help us! God help us! Cried the good woman, crossing herself. You killed 3 Moors, did you say? You would not have been able to do that unless they had been unarmed, or had been taken prisoners, or had surrendered. And you did that. ¿Y tú hiciste eso? Dios nos asista. Dios nos asista, exclamó la buena mujer, santiguándose. Mataste a 3 moros, ¿dijiste? No habrías podido hacer eso a menos que hubieran estado desarmados, o hubieran sido hechos prisioneros, o se hubieran rendido. Y tú hiciste eso. Maria, what are you saying? Responded her husband. Don't you know that to kill an unarmed man would be contrary to the laws of honor and the work of an executioner? Don't you know that to kill a man who had surrendered would be a vile deed, and would be to make oneself a butcher of men? María, ¿qué estás diciendo? Respondió su marido. ¿No sabes que matar a un hombre desarmado sería contrario a las leyes del honor y obra de un verdugo? ¿No sabes que matar a un hombre que se ha rendido sería una acción vil y sería convertirse en un carnicero de hombres? Don't you know that to kill a man who asks quarter would be the deed of a miscreant and a coward, and would disgrace the name of Christian and dishonor the name of Spaniard? In honorable combat I killed them, Maria, when with arms in their hands they tried to kill me and my companions. ¿No sabes que matar a un hombre que pide cuartel sería la acción de un malvado y un cobarde, y deshonraría el nombre de cristiano y el nombre de español? En combate honorable los maté, María, cuando con las armas en la mano intentaron matarme a mí y a mis compañeros. I know well that the glory is not in killing, but in conquering the enemy, and I wouldn't want at the hour of my death to have to remember killing any man by treachery. I tell you, so help me God, that I killed them honorably like a brave man. And may they all die thus, for they won't surrender, not even with the bayonet at their breasts. Sé bien que la gloria no está en matar sino en vencer al enemigo, y no querría en la hora de mi muerte tener que recordar haber matado a ningún hombre a traición. Te digo, que Dios me ayude, que los maté honorablemente, como un hombre valiente, y que todos mueran así, porque no se rendirán, ni siquiera con la bayoneta en el pecho. Mercy, cried Maria, and why not? Because their holy men have made them believe that the Spaniards are as ferocious as themselves, and that we burn alive the wounded and the prisoners we take. Misericordia, exclamó María, ¿y por qué no? Porque sus antoñés les han hecho creer que los españoles son tan feroces como ellos mismos, y que quemamos vivos a los heridos y a los prisioneros que tomamos. You thought that only young chaps were good for the war, and that I, with my 65 years, would be of no use in it. Well, you were mistaken, you see, you were mistaken, for I am of good quality, and although the steel is worn off, the non remains. Do you understand? And I am a brave soldier, but not an assassin, do you understand?
Pensabas que solo los mozos servían para la guerra, y que yo, con mis 65 años, no sería de ninguna utilidad en ella. Pues te equivocaste, ¿ves? Te equivocaste, porque soy de buena calidad, y aunque el acero esté gastado, queda el tempel. ¿Entiendes? Y soy un soldado valiente, pero no un asesino, ¿entiendes? Forgive me, John Joseph, I didn't stop to think. It is plain you didn't stop to think. And you didn't remember, either, that your husband is a Christian of the old stock, and a well-born Spaniard, and that he knows how to fight the enemies of his faith, of his country, and of his queen. Perdóname, Juan José, no me paré a pensar. Está claro que no te paraste a pensar, y tampoco recordaste que tu marido es un cristiano viejo, y un español bien nacido, y que sabe luchar contra los enemigos de su fe, de su patria y de su reina. But that he will never dishonor himself by killing a defenseless man, nor debase himself by putting to death a man who has surrendered, nor make a tiger of himself by refusing his life to a man who asks it, not even if he were Barabbas himself. Pero que nunca se deshonrará matando a un hombre indefenso, ni se envilecerá dando muerte a un hombre que se ha rendido, ni se convertirá en un tigre negando la vida a un hombre que la pide, ni aunque fuera el mismo Barrabás. Were ours winning, John Joseph? To be sure they were. Winning al de time, past, present, and future. But I have heard them say that a great many more Moors are coming, with a brother of their king, whom they call Muley Abbas. ¿Estaban ganando los nuestros, Juan José? Claro que sí. Ganando todo el tiempo, pasado, presente y futuro. Pero he oído decir que vienen muchos más moros, con un hermano de su rey, al que llaman Muley Abbas. Let them come. That is just what we want. But don't imagine that those Moors that are with the king are like the Rif Moors, who are the most savage and the fiercest of all the Moors. But all of them together could do nothing against the division of Ekag, which has covered itself with glory in the war. Queen Isabel may well be proud of her soldiers. Que vengan. Eso es justo lo que queremos. Pero no imagines que esos moros que están con el rey son como los moros del Rif, que son los más salvajes y fieros de todos los moros. Pero todos ellos juntos no podrían hacer nada contra la división de Echagüe, que se ha cubierto de gloria en la guerra. Bien puede la reina Isabel estar orgullosa de sus soldados. But as I was telling you, when I arrived at Algeciras I embarked with my mule and my pears. And you know that I have no fancy for traveling by sea, for the mule that falls on that road doesn't get up again. Pero como te decía, cuando llegué a Algeciras me embarqué con mi mula y mis peras, y sabes que no me gusta viajar por mar, porque la mula que cae en ese camino no se levanta más. I landed at Ceuta, and from there I went with my mule and my pears to the camp. And when I saw the flag of Spain floating over the Serrallo, my heart swelled so that my breast could hardly contain it. Desembarqué en Ceuta y desde allí fui con mi mula y mis peras al campamento. Y cuando vi la bandera de España ondeando sobre el serrallo, mi corazón se hinchó tanto que apenas cabía en mi pecho. I reached the camp and sold my pears like lightning, for there is no want of money there, nor of the will to spend it. Guataubub, María. It seemed like the gayest kind of affair. Nothing was to be heard but the twang of guitars, singing, and hurrahs for the queen. Llegué al campamento y vendí mis peras como un rayo, porque allí no falta el dinero, ni la voluntad de gastarlo. ¡Qué bullicio, María! Parecía la feria más alegre. No se oía más que el rasgueo de las guitarras, cantos y vivas a la reina. I need only tell you that the commander-in-chief has had to forbid so much singing and guitar playing at night, because it served as a guide to the accursed Moors. Solo necesito decirte que el comandante en jefe ha tenido que prohibir tanto canto y toque de guitarra por la noche, porque servía de guía a los malditos moros. I was just inquiring for the king's regiment, when the bugle sounded, our soldiers seized their guns, crying, "Long live Spain!" and advanced to the attack. I left my mule there and followed them. Estaba preguntando por el regimiento del rey. Cuando sonó la corneta, nuestros soldados tomaron sus fusiles, gritando «¡Viva España!» y avanzaron al ataque. Dejé mi mula allí y lo seguí. And you may believe me that the sight was worth seeing, and one that would have set the blood coursing in a dead man's veins. Each of our soldiers was a Bernardo, every officer a Pizarro, every general a Cid. Y puedes creerme que la vista valía la pena, y era una que habría hecho correr la sangre por las venas de un muerto. Cada uno de nuestros soldados era un Bernardo, cada oficial un Pizarro, cada general un Cid. One might have thought that Santiago himself, on his white horse, was at the head of the army. So completely did they rout the Moors, who are all warriors, and who were 3 times as many as we. I could not tell you all I saw,
Not if I had 100 tongues. Se podría haber pensado que el mismo Santiago, en su caballo blanco, estaba al frente del ejército, tan completamente derrotaron a los moros, que son todos guerreros, y que eran 3 veces más numerosos que nosotros. No podría contarte todo lo que vi, ni aunque tuviera 100 lenguas. I saw General Quesada seize a gun and lead the bayonet charge himself. Ah, brave son of a brave father. I said to myself, for I had served under his father, and he was another of the right kind. Vi al general Quesada tomar un fusil y liderar él mismo la carga a la bayoneta. Ah, valiente hijo de valiente padre, me dije, porque había servido bajo las órdenes de su padre y era otro de los buenos. But why do I say another, when they are all of the right kind? I saw the bullets flying over the head of the commander-in-chief, as thick as comfits in carnival. Pero ¿por qué digo otro, cuando todos son de los buenos? Vi las balas volar sobre la cabeza del comandante en jefe, tan espesas como confites en carnaval. I saw the regiment of Granada, with its valiant commander, Colonel Trillo, at its head, make a bayonet charge crying, "Long live the Queen!" that made the Moors fly in terror from the field, and I heard the commander-in-chief say to the colonel that exploit deserved a decoration. Vi al regimiento de Granada, con su valiente comandante, el coronel Trillo, a la cabeza, hacer una carga a la bayoneta gritando «¡Viva la reina!», que hizo huir a los moros aterrorizados del campo, y oí al comandante en jefe decir al coronel que esa hazaña merecía una condecoración. To which the generous colonel replied, "Nothing for me, General, the credit belongs to my battalion." I heard the commander-in-chief say to a group of soldiers of the Granada regiment, "How goes it, boys? Have you received your baptism yet?" A lo que el generoso coronel respondió, «Nada para mí, general, el mérito pertenece a mi batallón». Oí al comandante en jefe decir a un grupo de soldados del regimiento de Granada, «¿Cómo va, muchachos? ¿Ya habéis recibido vuestro bautismo?» "Yes, General," answered the soldiers, "and the Moors have paid dear for the christening. In short, Maria, if I was to tell you of all I saw there, I should keep on talking till the day of judgment." Sí, general, respondieron los soldados, y los moros han pagado caro el bautizo. En resumen, María, si tuviera que contarte todo lo que vi allí, seguiría hablando hasta el día del juicio final. But the ones I never lost sight of, Maria, were our 2 boys, and you may imagine how well they must have fought when the commander-in-chief, who was nearby, observed them, and going up to Michael, he said, "You have fought well." Now tell me, what do you wish? Pero a los que nunca perdí de vista, María, fueron a nuestros 2 muchachos, y puedes imaginar lo bien que debieron luchar cuando el comandante en jefe, que estaba cerca, los observó, y acercándose a Miguel, le dijo, «Has luchado bien. Ahora dime, ¿qué deseas?» "To keep on fighting, General," answered Michael, and on the instant the general gave him the cross of Saint Ferdinand. I cannot tell you how I felt, but I thought I should go out of my wits with joy. I could not contain myself, and I was running to embrace him, when I saw one of those crazy howlers stab one of our soldiers, who fell down beside me. «Seguir luchando, general», respondió Miguel, y al instante el general le dio la cruz de San Fernando. No puedo decirte cómo me sentí, pero pensé que me volvería loco de alegría, no podía contenerme, y corría a abrazarlo, cuando vi a uno de esos aulladores locos apuñalar a uno de nuestros soldados, que cayó a mi lado. "So," I said, seizing the wounded man's gun, "you won't have a chance to kill another brave Christian," and with that I dispatched him, and as I had joined the dance, I dispatched 2 others, and I made a bayonet charge with the boys that put wings to the feet of the Moors, for if they have a heavy hand for the fight they have a light foot for flight. «Ah, ¿sí?», dije, tomando el fusil del herido. «No tendrás la oportunidad de matar a otro valiente cristiano», y con eso lo despaché, y como me había unido al baile, despaché a otros 2, e hice una carga a la bayoneta con los muchachos que puso alas en los pies de los moros, pues si tienen mano dura para la lucha, tienen pie ligero para la huida. Then, night coming on, I gave up the gun and went to look for my mule, who evidently had not found that dance of Moors and Christians to his liking, and who, I learned on inquiry, had gone, like a mule of peace, to the shelter of the walls of Ceuta. Entonces, al caer la noche, dejé el fusil y fui a buscar a mi mula, que evidentemente no había encontrado esa danza de moros y cristianos de su agrado, y que, según supe al preguntar, se había ido, como una mula de paz, al abrigo de las murallas de Ceuta. That night a storm arose that I don't believe had its equal since the world began. I thought the sea, the wind, and the rain together would bring the world to an end.
Esa noche se levantó una tormenta que no creo que haya tenido igual desde que el mundo es mundo. Pensé que el mar, el viento y la lluvia juntos acabarían con el mundo. But the next morning we were all as if nothing had happened. And if the devil had sent that, and others like it, at the instance of his friend, Mahoma, to terrify his enemies, they might both have been convinced that Spaniards are not to be terrified either by the roaring of the elements or the howling of their Ferousches moues. Pero a la mañana siguiente todos estábamos como si nada hubiera pasado, y si el diablo había enviado esa, y otras como ella, a instancias de su amigo Mahoma, para aterrorizar a sus enemigos, ambos podrían haberse convencido de que los españoles no se aterrorizan ni por el rugir de los elementos ni por el aullar de sus feroces moros. Well, as I was saying, next morning I got up and walked to the camp to have a chat with the boys. For, as I have told you, the Moors had prevented me from doing so the day before. When I arrived, I found the King's regiment drawn up in line, with its band and all. Bueno, como decía, a la mañana siguiente me levanté y caminé hasta el campamento para charlar con los muchachos. Porque, como te he dicho, los moros me lo habían impedido el día anterior. Cuando llegué encontré al regimiento del rey formado en línea, con su banda y todo. What may this be for? I said to myself. The sentry on guard was as mute and as motionless as a statue, so that it isn't because there are Moors in sight. And why is this regiment drawn up and not the others? This was beginning to excite my curiosity. ¿Para qué será esto?, me dije. El centinela de guardia estaba tan mudo e inmóvil como una estatua, así que no es porque haya moros a la vista. ¿Y por qué está formado este regimiento y no los otros? Esto empezaba a despertar mi curiosidad. I drew near. The band was playing away when the colonel, taking his place in front of the regiment, commanded silence, and said in a loud voice, so that all might hear him. Me acerqué. La banda estaba tocando cuando el coronel, tomando su lugar frente al regimiento, ordenó silencio y dijo en voz alta, para que todos pudieran oírle. The commander-in-chief has learned with great satisfaction that on the afternoon of the 24th of November, a soldier of the King's regiment, which I have the honor to command, seeing his companion and friend wounded and in the hands of the Moors, and animated by the noblest sentiments, fixed his bayonet, and throwing himself heroically upon the Moors. El comandante en jefe ha sabido con gran satisfacción que en la tarde del 24 de noviembre, un soldado del regimiento del rey, que tengo el honor de mandar, viendo a su compañero y amigo herido y en manos de los moros, y animado por los más nobles sentimientos, caló la bayoneta y arrojándose heroicamente sobre los moros. And striking down those who attempted to stop him, seized his wounded friend, threw him over his shoulder, more regardful of his friend's life than of his own, and snatching him from certain death, carried him back to the ranks. And desiring to recompense, in view of the whole regiment, the soldier who, in so admirable a manner, unites in himself the gallantry of the soldier and the piety of the Christian. Y derribando a los que intentaron detenerle, cogió a su amigo herido, se lo echó al hombro, más atento a la vida de su amigo que a la suya propia, y arrebatándolo de una muerte segura, lo llevó de vuelta a las filas. Y deseando recompensar, a la vista de todo el regimiento, al soldado que de manera tan admirable une en sí la gallardía del soldado y la piedad del cristiano. Transmits to him this gold medal, which the Cadiz Athenaeum has provided and caused to be engraved, with the object of making it an honorable reward for an act of surpassing merit, to be given to him before his regiment drawn up in line, so that it may serve as a stimulus to the brave and generous soldier referred to. Le transmite esta medalla de oro, que el Ateneo de Cádiz ha proporcionado y hecho grabar, con el objeto de que sea una recompensa honorífica por un acto de mérito sobresaliente, para serle entregada ante su regimiento formado en línea, de modo que sirva de estímulo al valiente y generoso soldado al que se hace referencia. The old man's voice, up to this time so animated, here failed him, and he was unable to proceed. Well, said his wife, deeply moved by the story she had been listening to, why do you stop, John Joseph? Go on. La voz del anciano, hasta ese momento tan animada, le falló aquí y no pudo continuar. Bueno, dijo su esposa, profundamente conmovida por la historia que había estado escuchando. ¿Por qué te detienes, Juan José? Continúa. I can't get the words out. There's a lump in my throat. For the soldier whose name was called and who stepped from the ranks to receive the gold medal was who? Why do you stop? He was my son. He was Gaspar. No me salen las palabras. Tengo un nudo en la garganta, porque el soldado cuyo nombre fue llamado y que salió de las filas para recibir la medalla de oro era. ¿Quién era? ¿Por qué te detienes? Era mi hijo. Era Gaspar.
child of my heart. And the Virgin has kept him safe for me, cried Maria. My darling brother. And saved my child's life, murmured Catherine. And he killed 3 Moors. Ah, good son, honor of my grey hairs, added John Joseph with enthusiastic tenderness. Hijo de mi corazón. Y la Virgen me lo ha guardado sano y salvo, exclamó María. Mi querido hermano. Y salvó la vida de Miguel, murmuró Catalina. Y mató a 3 moros. Ah, buen hijo, honra de mis canas, añadió Juan José, con entusiasta ternura. There was a moment's silence during which tears choked the utterance of these simple people, and they could only clasp their hands and raise their eyes to heaven. When he had somewhat recovered from his emotion, John Joseph continued his recital in these words. Hubo un momento de silencio durante el cual las lágrimas ahogaron las palabras de estas sencillas personas, y solo pudieron juntar las manos y elevar los ojos al cielo. Cuando se hubo recuperado un poco de su emoción, Juan José continuó su relato con estas palabras. When the ceremony was over, I went in search of my boys. I cannot describe, Maria, what I felt when I saw them, the one with his gold medal and the other with his cross of Saint Ferdinand. Cuando terminó la ceremonia fui en busca de mis muchachos. No puedo describir, María, lo que sentí cuando los vi, el uno con su medalla de oro y el otro con su cruz de San Fernando. But what I can say is that the Queen herself can't feel prouder, with her crown and scepter, than I felt with my Gaspar and my Michael. If Gaspar was happy, Michael was happier still. His eyes danced with joy, the other seemed dazed. Pero lo que sí puedo decir es que la propia reina no puede sentirse más orgullosa, con su corona y su cetro, de lo que yo me sentí con mi Gaspar y mi Miguel. Si Gaspar estaba feliz, Miguel lo estaba aún más. Sus ojos bailaban de alegría, el otro parecía aturdido. Good, my son, good, I said to him. That's the way Spaniards behave when they are fighting for their country, their queen, and their faith, remembering that the soldier who is brave and not humane is brave only as the brutes are. You have deserved the medal, son, and your father's blessing with it. Bien, hijo mío, bien, le dije. Así es como se comportan los españoles cuando luchan por su patria, su reina y su fe, recordando que el soldado que es valiente y no humano, es valiente solo como lo son las bestias. Te has merecido la medalla, hijo, y la bendición de tu padre con ella. Why, what did I do? Said Gaspar, who like all really brave men is neither proud nor boastful, and holds himself for less, not more than he is really worth. You saved your brother's life, I replied. Pero, ¿qué hice yo? Dijo Gaspar, que como todos los hombres verdaderamente valientes no es orgulloso ni jactancioso, y se tiene por menos, no por más de lo que realmente vale. Salvaste la vida de tu hermano, respondí. And by so heroic an act that it will be written in letters of gold, added Michael. Why, nonsense, answered Gaspar, putting his arm around his brother's neck. I have done nothing but pay a debt I owed. Y con un acto tan heroico que se escribirá con letras de oro, añadió Miguel. ¡Qué tontería!, respondió Gaspar, poniendo el brazo alrededor del cuello de su hermano. No he hecho más que pagar una deuda que tenía. And Spain has paid the debt she owed to the Moors, and with interest, I said, and I fancy they won't be likely to try their tricks again. So you see, wife, all the advantages the war has brought us. Hurrah for the war! Y España ha pagado la deuda que tenía con los moros, y con intereses, dije, y me parece que no volverán a intentar sus trucos. Así que ves, esposa, todas las ventajas que nos ha traído la guerra. ¡Viva la guerra! John Joseph, returned his wife, we mustn't forget, because it has been favorable to us, and that, perhaps, owing to that poor mother's dying blessing, the many evils to which war gives rise, the unhappy people who suffer, those who are left disabled, those who die, and all the families who are at this moment weeping and in mourning. Juan José, replicó su esposa, no debemos olvidar, porque nos ha sido favorable, y eso, tal vez, debido a la bendición moribunda de aquella pobre madre, los muchos males a los que da lugar la guerra. La gente infeliz que sufre, los que quedan inválidos, los que mueren, y todas las familias que en este momento lloran y están de luto. For war is a calamity, and therefore we ought to pray to God with all our hearts and souls for peace. For the song of the angels is, Glory to God in the highest, and peace on earth, to men of good will. Porque la guerra es una calamidad, y por lo tanto debemos rezar a Dios con todo nuestro corazón y alma por la paz, porque el canto de los ángeles es, Gloria a Dios en las alturas, y paz en la tierra, a los hombres de buena voluntad.
2 months later, that is to say, toward the middle of January, John Joseph, his wife, and his daughter were seated one evening around the brazier. The sky had been covered for several days with heavy clouds that sent down their rain with a steadiness not usual in storms. 2 meses después, es decir, hacia mediados de enero, Juan José, su esposa y su hija estaban sentados una noche alrededor del brasero. El cielo había estado cubierto durante varios días por densas nubes que descargaban su lluvia con una constancia poco habitual en las tormentas. The wind that came from the Levant roared as if it brought with it, to terrify Spain, the menacing howls of the savage children of Africa and the growling of its lions. "Who knows what they may be going through now?" said Catherine, in a voice choked with emotion. El viento que venía de levante rugía como si trajera consigo, para aterrorizar a España, los aullidos amenazadores de los salvajes hijos de África y el gruñido de sus leones. ¿Quién sabe lo que estarán pasando ahora?, dijo Catalina, con la voz ahogada por la emoción. "Ah, merciful God," answered her mother, "with swamps for a floor, tents that let the water through for shelter, and the cholera killing them by hundreds, and the Moors lying in ambush for them or treacherously following them, and those eternal nights that swallow up the days. There is no strength nor courage that could bear up against so many ills." «Ah, Dios misericordioso», respondió su madre, con pantanos por suelo, tiendas que dejan pasar el agua por refugio, y el cólera matándolos por cientos, y los moros emboscados o siguiéndolos traicioneramente, y esas noches eternas que se tragan los días. No hay fuerza ni valor que pueda resistir tantos males. "And that is not the worst," said John Joseph, with the thoughtless frankness of the peasant, bringing his foot heavily down on the floor and raising his eyes to heaven. "What? There are worse things yet," said Maria, anxious and surprised. "Why, what else is there, John Joseph? What else? Speak out." Y eso no es lo peor, dijo Juan José, con la franqueza irreflexiva del campesino, golpeando fuertemente el pie en el suelo y alzando los ojos al cielo. ¿Qué? ¿Hay cosas peores aún?, dijo María, ansiosa y sorprendida. Pero, ¿qué más hay, Juan José? ¿Qué más? Habla. "Hunger," answered her husband in a funereal voice. "Holy Mary," cried the poor mother in terror. "What is that you say, man?" «Ande previchens, ten». «Hambre», respondió su marido con voz fúnebre. «Santa María», gritó la pobre madre aterrorizada. «¿Qué dices, hombre? ¿Y las provisiones, entonces?» "Provisions they cannot get there. They must be sent by sea from Spain. And although they took plenty with them, when they get used up more must be sent. And with these storms, to which there is neither stop nor stay, not even the birds could cross the strait." Las provisiones no pueden llegar allí, deben ser enviadas por mar desde España, y aunque llevaron muchas consigo, cuando se acaban hay que enviar más, y con estas tormentas, que no tienen ni parada ni tregua, ni siquiera los pájaros podrían cruzar el estrecho. "Those are the chances of war, Maria. And if it has pleased God to send his storms precisely in these days, it must be to put our courage and our constancy to the proof, Maria, so that we may go to him and ask his help, and so that the victory, being more dearly bought, may be the more brilliant and the more prized." Esos son los azares de la guerra, María, y si a Dios le ha placido enviar sus tormentas precisamente en estos días debe ser para poner a prueba nuestro valor y nuestra constancia, María, para que acudamos a él y le pidamos su ayuda, y para que la victoria, siendo más cara comprada, sea más brillante y más apreciada. "Or the sufferings and the death of our soldiers the more deeply felt and bitterly lamented," returned his wife. Merciful God. "Tempestuous weather, an epidemic, fierce and treacherous enemies around them, and hunger. Who would not lose heart with all this?" O los sufrimientos y la muerte de nuestros soldados más profundamente sentidos y amargamente lamentados, replicó su esposa. Dios misericordioso. Tiempo tempestuoso, una epidemia, enemigos feroces y traicioneros a su alrededor y hambre. ¿Quién no perdería el ánimo con todo esto? The Spanish Soldier, María. "And will the generals and the great people come back? Neither the one nor the other, Maria. And if any of them should be obliged to come back because they are sick or wounded, it will be in grief and rage, and only because they can't help themselves. I know them, Maria, I know them." El soldado español, María. Y volverán los generales y la gente importante. Ni los unos ni los otros, María.
Y si alguno de ellos se viera obligado a volver por estar enfermo o herido, será con pena y rabia, y solo porque no pueden evitarlo. Los conozco, María, los conozco. What? Are they all going to perish, then? Don't imagine it, for God and the Holy Virgin will bring them safely through. Hold that for an article of faith. ¿Qué? ¿Van a perecer todos, entonces? No lo imagines, porque Dios y la Santísima Virgen los sacarán sanos y salvos. Ten eso por artículo de fe. Let us ask them to do it, then, groaned the unhappy mother. Motter of the Forsaken. Where are my sons? What has become of them? Are they alive? If they are, what will they not be suffering? And what will they not suffer in the future, if thou dost not protect them? Pidámosles que lo hagan, entonces, gimió la infeliz madre. Madre de los desamparados. ¿Dónde están mis hijos? ¿Qué ha sido de ellos? ¿Están vivos? Si lo están, ¿qué no estarán sufriendo, y qué no sufrirán en el futuro, si tú no los proteges? How their hearts will be filled with anguish and their minds with despair. Holy Mother, if I only had news of them, even, let us pray to the Virgin to intercede for them. ¿Cómo se llenarán sus corazones de angustia y sus mentes de desesperación? Santa Madre, si al menos tuviera noticias de ellos. Recemos a la Virgen para que interceda por ellos. The family began to recite the rosary with that fervor which changes anguish to hope and sorrow to resignation, and scarcely had they ended when a little boy called out from the door, "Uncle John Joseph, my father says there is a letter in the post office for you, and that it is from the Christians' camp over yonder." La familia comenzó a rezar el rosario con ese fervor que transforma la angustia en esperanza y la pena en resignación, y apenas habían terminado cuando un niño gritó desde la puerta: «Tío Juan José, mi padre dice que hay una carta en la oficina de correos para usted y que es del campamento cristiano de allá». John Joseph, with the activity of 20 years, hurried out of the house, while Maria and her daughter, falling on their knees before an image of the Virgin, raised their clasped hands in prayer. Juan José, con la agilidad de 20 años, salió apresuradamente de la casa, mientras María y su hija, cayendo de rodillas ante una imagen de la Virgen, alzaban las manos juntas en oración. John Joseph soon returned, bringing with him one of his cronies who knew how to read and who proceeded to read aloud the letter which the former had carried in his trembling hand. Juan José regresó pronto, trayendo consigo a uno de sus compadres que sabía leer y que procedió a leer en voz alta la carta que el primero llevaba en su mano temblorosa. My dear parents, I hope that when you receive this you will be enjoying as good health as I desire for myself. Michael and I are well, and at your service. The cholera is raging again, but we laugh at it. Mis queridos padres, espero que cuando recibáis esta estéis gozando de tan buena salud como yo deseo para mí. Miguel y yo estamos bien, y a vuestro servicio. El cólera está haciendo estragos de nuevo, pero nos reímos de él. Every day of action is a day of pleasure and enjoyment for us, for it is happiness enough for us to win glory for our country and to see the enthusiasm of everybody. For this increases every day, as well among us of the ranks as among the officers and generals, and which shows most it would be hard to say. Cada día de acción es un día de placer y disfrute para nosotros, porque es suficiente felicidad para nosotros ganar gloria para nuestra patria y ver el entusiasmo de todos, pues este aumenta cada día, tanto entre nosotros los de tropa como entre los oficiales y generales, y sería difícil decir quién muestra más. The mess has been a little scanty in these last days, because the sea was fiercer than the Moors themselves, and the boats were unable to reach us with the supplies. But what matter? The worst of it was that we had no tobacco. El rancho ha estado un poco escaso estos últimos días, porque el mar estaba más fiero que los propios moros, y los barcos no podían llegar hasta nosotros con los suministros. Pero ¿qué importa? Lo peor fue que no teníamos tabaco. And so it happened that the commander-in-chief, who came among us encouraging us, like a greatly respected but very careful father, came up to me and said, "Well, my boy, are you very hungry?" And I answered him, "The hunger is nothing, General, if I only had a cigarette." Y así sucedió que el comandante en jefe, que vino entre nosotros animándonos, como un padre muy respetado pero muy cuidadoso, se me acercó y me dijo, «Bueno, muchacho, ¿tienes mucha hambre?» Y yo le respondí, «El hambre no es nada, general, si tan solo tuviera. Si tan solo tuviera un cigarrillo». And what do you think he did? He went to his tent and brought from it an enormous box of cigars that the Queen had presented to him for the campaign, and saying that Her Majesty would be glad that they should serve to lighten the labors of her faithful soldiers,
he distributed them among us. ¿Y qué creéis que hizo? Fue a su tienda y trajo de ella una enorme caja de puros que la reina le había regalado para la campaña, y diciendo que su majestad se alegraría de que sirvieran para aliviar las fatigas de sus fieles soldados, los distribuyó entre nosotros. We have received provisions, thanks to the navy, that on this occasion did not seem the sister but the mother of the army, and as for that brave general Bastillo, 100 lives, if we had them, wouldn't be enough to pay him for all he has done for us. Hemos recibido provisiones, gracias a la Marina, que en esta ocasión no parecía la hermana sino la madre del ejército. Y en cuanto a ese valiente general Bustillo, 100 vidas, si las tuviéramos, no serían suficientes para pagarle todo lo que ha hecho por nosotros. Hurrah for the navy, father, notwithstanding that your worship doesn't like the sea. You must know, father, that a prince of the royal house of France has arrived here. Although tall and of handsome presence, he is but a boy, only 17. Viva la Marina, padre, a pesar de que a vuestra merced no le gusta el mar. Debes saber, padre, que ha llegado aquí un príncipe de la Casa Real de Francia. Aunque alto y de hermosa presencia, no es más que un muchacho, solo 17 años. If your worship had seen him, you would have said that he was only a stripling, and not fit for such hard service, but you would have changed your mind if you had seen how he attacked the Moors. Si vuestra merced lo hubiera visto, habría dicho que era solo un jovenzuelo, y no apto para un servicio tan duro, pero habría cambiado de opinión si hubiera visto cómo atacaba a los moros. On my faith I had always believed that, from Santiago down, only the Spaniards attacked the Moors in that way. We believe here that what he wanted to do was to perform another exploit like the one related by Michael's mother of Hernando del Pulgar in her native Granada. A fe mía que siempre había creído que, desde Santiago para abajo, solo los españoles atacaban a los moros de esa manera. Creemos aquí que lo que quería hacer era realizar otra hazaña como la que relató la madre de Miguel sobre Hernando del Pulgar en su Granada natal. And to fasten the Ave Maria on the tent of Don Manuel Habas, and that he would have done it too if he hadn't been held back. And mind you, father, it is a very noble thing, and one worthy of admiration, to come, without anything obliging him to it, to this war, which is no child's play, just for the sake of proving himself brave. Y clavar el Ave María en la tienda de Don Muley Abbas, y que lo habría hecho también, si no lo hubieran retenido. Y fíjate, padre, es algo muy noble, y digno de admiración, venir, sin que nada le obligue a ello, a esta guerra, que no es un juego de niños, solo por demostrarse valiente. True it is that to have that name is worth more than all the gold in the world, and lifts one a foot above the ground. We have made more than half a dozen charges with a bayonet, father, like the one in which your worship took part. Verdad es que tener ese nombre vale más que todo el oro del mundo, y levanta a uno un pie del suelo. Hemos hecho más de media docena de cargas a la bayoneta, padre, como aquella en la que vuestra merced participó. These charges are not, as one might say, greatly to the taste of the Moors, who, when they hear the call to the charge, to which we have given the name of General Primspolka, tremble and turn pale and fall back. Estas cargas no son, como quien dice, muy del gusto de los moros, quienes, cuando oyen el toque de carga, al que hemos dado el nombre de polka del general Prim, tiemblan y palidecen y retroceden. Y que poniéndola en una camilla, la llevaron sobre sus hombros a Tetuán con toda la dulzura de las hermanas de la caridad. Nota del autor. Michael gives me many remembrances for you, and bids me tell Catherine that he does not forget her. And he bids me tell you, father, that you were right when you said that his saint would not neglect the weather vane that has always pointed for Spain, for we have never once been defeated. Miguel me da muchos recuerdos para vosotros, y me encarga decir a Catalina que no la olvida, y me encarga deciros, padre, que teníais razón cuando dijisteis que su santo no descuidaría la veleta que siempre ha apuntado por España, pues nunca hemos sido derrotados ni una sola vez. And mind you that the Moors are valiant men, and that they fight with desperate courage. With this I say goodbye, asking your blessing for your son, Gaspar. Y tened en cuenta que los moros son hombres valientes, y que luchan con coraje desesperado. Con esto me despido, pidiendo vuestra bendición para vuestro hijo, Gaspar. Mother, I never enter action without commending myself to the Virgin, as you told me to do. It will be easy to understand the delight of the parents on reading this cheering and animated letter, which was read many times over. Madre, nunca entro en acción sin encomendarme a la Virgen, como me dijisteis que hiciera.
Será fácil comprender el deleite de los padres al leer esta carta alentadora y animada, que fue leída muchas veces. For as soon as it was known in the village that a letter had arrived from Africa, the house was besieged with people eager to hear the news of the most national and popular war which Spain has had since the independence. Pues tan pronto como se supo en el pueblo que había llegado una carta de África, la casa fue asediada por gente ansiosa por escuchar las noticias de la guerra más nacional y popular que España ha tenido desde la independencia. Several days passed, and the loving mother's heart was once more a prey to anxiety. "John Joseph," she said to her husband, "we have heard nothing, and that means that they can't take Tetuan." Pasaron varios días, y el corazón de la amante madre fue una vez más presa de la ansiedad. Juan José, dijo a su marido, no hemos oído nada, y eso significa que no pueden tomar Tetuán. "Hold your tongue, you foolish woman," answered her husband. "Wherever the sun enters, the Spaniards can enter. And don't you know that Zamora wasn't taken in an hour, and that the artillery can't cross over swamps, and that a causeway has to be built?" Cállate, mujer tonta, respondió su marido. Donde entra el sol pueden entrar los españoles. ¿Y no sabes que Zamora no se tomó en una hora, y que la artillería no puede cruzar pantanos, y que hay que construir una calzada? Women, who know nothing about war, think that to take a fortress in an enemy's country is as easy as to toss a pancake. Las mujeres, que no saben nada de guerra, piensan que tomar una fortaleza en país enemigo es tan fácil como hacer una tortilla. But on the 5th of February a muleteer, who came from Xerez, brought the news to Bornos, which had been transmitted to Xerez by telegraph, that a hard-fought battle had taken place the preceding day before Tetuan, in which, as in all the previous ones, the Spaniards had come off victorious. Pero el 5 de febrero un arriero, que venía de Jerez, trajo la noticia a Bornos, transmitida a Jerez por telégrafo, de que el día anterior se había librado una reñida batalla ante Tetuán, en la cual, como en todas las anteriores, los españoles habían salido victoriosos. Having made themselves masters of 5 encampments of the enemy, although at the cost of many lives. His patriotic ardor, added to a feeling of deep anxiety, made it impossible for John Joseph to remain in the village, and he set out for Xerez. Habiéndose apoderado de 5 campamentos del enemigo, aunque a costa de muchas vidas. Su ardor patriótico, sumado a un sentimiento de profunda ansiedad, hizo imposible que Juan José permaneciera en el pueblo, y partió hacia Jerez. There he learned that the wounded of that memorable day were to be taken to Seville, and as a train of materials for the railroad was just leaving for that city, he begged to be taken on board. Allí se enteró de que los heridos de aquel memorable día iban a ser trasladados a Sevilla, y como un tren de materiales para el ferrocarril estaba a punto de partir hacia esa ciudad, rogó que lo llevaran a bordo. The 7th of February dawned, a day memorable forever in the annals of Spain. Day had scarcely broken when the sonorous and soul-stirring bells of the Cathedral of Seville, diffusing, authorizing, and solemnizing joy, announced to the sleeping people the great and auspicious event of the taking of Tetuan. Amaneció el 7 de febrero, día memorable para siempre en los anales de España. Apenas había amanecido cuando las sonoras y conmovedoras campanas de la Catedral de Sevilla, difundiendo, autorizando y solemnizando la alegría, anunciaron al pueblo dormido el gran y auspicioso acontecimiento de la toma de Tetuán. It would be impossible to give an idea of the impression caused by those sounds, for who can describe the apogee of the most unanimous, ardent, and national enthusiasm? But let a few facts speak for themselves. Sería imposible dar una idea de la impresión causada por aquellos sonidos, pues ¿quién puede describir el apogeo del entusiasmo más unánime, ardiente y nacional? Pero dejemos que algunos hechos hablen por sí mismos. The priests who repaired to the churches to say Mass recited it solemnly in chorus, and afterward chanted the Te Deum, that august hymn of thanks to the Lord. Los sacerdotes que acudieron a las iglesias para decir misa la recitaron solemnemente en coro, y después cantaron el Te Deum, ese augusto himno de acción de gracias al Señor. The venerable generals Guajardo and Hernandez, military authorities of the district, and both veterans, in whose laurels there is not a leaf that time can wither, when they met fell into each other's arms, unable to utter a word, the sight of this noble spectacle drawing tears from the eyes of the officers who were present. Los venerables generales Guajardo y Hernández, autoridades militares del distrito, y ambos veteranos, en cuyos laureles no hay hoja que el tiempo pueda marchitar, al encontrarse cayeron el uno en brazos del otro, sin poder pronunciar palabra. La vista de este noble espectáculo arrancó lágrimas de los ojos de los oficiales presentes.
when the alcalde presented himself before the archbishop to ask his consent to take in procession the image of the Immaculate Virgin, the patroness of Spain, and the standard and sword of Saint Ferdinand, the venerable prince of the church burst into tears, causing the alcalde to shed tears also. Cuando el alcalde se presentó ante el arzobispo para pedirle su consentimiento para sacar en procesión la imagen de la Inmaculada Virgen, patrona de España, y el estandarte y la espada de San Fernando, el venerable príncipe de la Iglesia rompió a llorar, haciendo que el alcalde también derramara lágrimas. Seeing which, a man of the people rushed to the latter, saying, "Señor alcalde, let me embrace your worship." The people called for their venerable pastor, and the latter, showing himself on the balcony, blessed his flock, who cheered him enthusiastically. Al ver lo cual, un hombre del pueblo se abalanzó sobre este último, diciendo, «Señor alcalde, déjeme abrazar a vuestra merced». El pueblo aclamó a su venerable pastor, y este último, mostrándose en el balcón, bendijo a su rebaño, que lo vitoreó con entusiasmo. The various sodalities of women entered their magnificent chapel in procession, giving thanks aloud to the Virgin. Musicians paraded the streets, followed by a multitude intoxicated with joy, who cheered the Queen, Spain, the army, and the generals who had led it to victory. Las diversas cofradías de mujeres entraron en procesión en su magnífica capilla, dando gracias en voz alta a la Virgen. Músicos desfilaron por las calles, seguidos por una multitud embriagada de alegría, que vitoreaba a la reina, a España, al ejército y a los generales que lo habían conducido a la victoria. And who stopped before the houses where the commanders and officers wounded in this glorious war were lodged, to cheer them also. In the public square, a vendor of oranges abandoned his stall and his merchandise, leaving behind him a notice which said, "The owner of this stall has turned crazy with joy, and here he leaves this trash." Y que se detenían ante las casas donde se alojaban los comandantes y oficiales heridos en esta gloriosa guerra, para vitorearlos también. En la plaza pública, un vendedor de naranjas abandonó su puesto y su mercancía, dejando tras de sí un cartel que decía, «El dueño de este puesto se ha vuelto loco de alegría, y aquí deja esta basura». Others broke the jars of a water seller, the value of which they gave him promptly, saying, "What is this? Water? Today nothing but wine is to be drunk in Seville." Further on, another group shouted, "No one sleeps tonight. Whoever sleeps tonight is an Englishman." Otros rompieron las tinajas de un aguador, cuyo valor le dieron puntualmente, diciendo, «¿Qué es esto? ¿Agua? Hoy en Sevilla no se bebe más que vino». Más adelante, otro grupo gritaba, «Nadie duerme esta noche. Quien duerma esta noche es un inglés». Flags on the towers, hangings on the houses, the pleasing noise of joy everywhere. A telegraphic dispatch, shouted the blind men, beside themselves with joy, announcing the entrance of our valiant troops into the great city of Tetuan, and the utter annihilation of the Moors. Banderas en las torres, colgaduras en las casas, el agradable ruido de la alegría por todas partes. «Un despacho telegráfico», gritaban los ciegos, fuera de sí de alegría, anunciando la entrada de nuestras valientes tropas en la gran ciudad de Tetuán y la aniquilación total de los moros. Long live Spain. Long life the Queen. Long life the Army. Long life the Moes. What is that you are saying, man? Long life the Moes? Yes, so that we may kill them again. Viva España. Viva la reina. Viva el ejército. Vivan los moros. ¿Qué dice usted, hombre? ¿Vivan los moros? Sí, para que podamos matarlos de nuevo. Such is the enthusiasm of the Spanish people when it is unanimous, legitimate, and genuine. They go to their churches, take out in procession the Immaculate Virgin, cheer their queen, their prelates, their authorities, their country. Tal es el entusiasmo del pueblo español cuando es unánime, legítimo y genuino. Van a sus iglesias, sacan en procesión a la Inmaculada Virgen, vitorean a su reina, a sus prelados, a sus autoridades, a su patria. Applaud their army, which gives them power and greatness, its commander and the generals who lead it, and those who bring back from the war glorious wounds, and not even for its most ferocious enemies does it find the odious death. Aplauden a su ejército, que les da poder y grandeza, a su comandante y a los generales que lo dirigen, y a aquellos que traen de la guerra gloriosas heridas. Y ni siquiera para sus enemigos más feroces encuentra el odioso muerte. And that you, brave soldiers who remain in Africa, who have bestowed so great a joy upon your country, should be unable to witness the gratitude with which it repays you.
Y que vosotros, valientes soldados que permanecéis en África, que habéis otorgado tan gran alegría a vuestra patria, no podáis presenciar la gratitud con que os recompensa. Perhaps the universal and frantic enthusiasm inspired by the taking of a Moorish city, however heroic the exploit which had put it in the power of the Spaniards, may seem disproportioned to the occasion, but this is not the case. For in the first place, the people, with their admirable instinct, know that the result is, in everything, what gives it its value. Quizás el entusiasmo universal y frenético inspirado por la toma de una ciudad mora, por heroica que fuera la hazaña que la puso en poder de los españoles, pueda parecer desproporcionado a la ocasión. Pero no es así, pues en primer lugar, el pueblo, con su admirable instinto, sabe que el resultado es, en todo, lo que le da valor. They feel, besides, that it is not only a Moorish city and the advantages its capture may bring, which its army has gained for Spain, but also that from the Moorish fire the Spanish phoenix has arisen, directing its flight to a glorious future. Sienten, además, que no es solo una ciudad mora y las ventajas que su captura pueda traer, lo que su ejército ha ganado para España, sino también que del fuego moro ha resurgido el ave fénix española, dirigiendo su vuelo hacia un futuro glorioso. And in the second place, because in these public demonstrations, in this ardent expansion, the country gives expression to 3 months of admiration, of interest, and of sympathy. This was owed to the army for its constancy, for its unequaled valor, for its boundless humanity. Y en segundo lugar, porque en estas demostraciones públicas, en esta ardiente expansión, el país expresa 3 meses de admiración, de interés y de simpatía. Esto se le debía al ejército por su constancia, por su valor sin igual, por su humanidad sin límites. This debt the country owed, and it paid it in love, in admiration, and enthusiasm. On the 8th, the same rejoicings were continued, processions, salvos, and so much firing of guns everywhere, that it was said as much powder was expended in it as in the taking of Tetuan. Esta deuda la tenía el país, y la pagó con amor, admiración y entusiasmo. El día 8 continuaron los mismos festejos, procesiones, salvas y tantos disparos de cañón por todas partes, que se dijo que se gastó en ello tanta pólvora como en la toma de Tetuán. On the 9th, one of the principal streets of the city was named the Street of Tetuan, the ceremony taking place at 8 o'clock in the evening, when the municipal council went in procession to the street, carrying the Queen's likeness. El día 9, una de las calles principales de la ciudad fue nombrada calle de Tetuán. La ceremonia tuvo lugar a las 8 de la noche, cuando el ayuntamiento fue en procesión a la calle, llevando el retrato de la reina. But meantime Maria had had no news of John Joseph. Exaggerated reports of the losses by which the victory had been gained were spread. Maria was unable to control her anxiety, and she set out, as many other mothers of the peasantry did, for the capital. Pero mientras tanto, María no había tenido noticias de Juan José. Se difundieron informes exagerados sobre las pérdidas con las que se había obtenido la victoria. María no pudo controlar su ansiedad y partió, como muchas otras madres campesinas, hacia la capital. Where the wounded, who might perhaps be able to give her some news of her sons, were to be brought. Mother and daughter reached Seville on the evening of the 9th, and after resting for a few moments at an inn, went out to inquire where the wounded, who had been recently brought to the city, had been taken. Donde iban a ser traídos los heridos, quienes quizás podrían darle alguna noticia de sus hijos. Madre e hija llegaron a Sevilla la noche del 9, y tras descansar unos momentos en una posada, salieron a preguntar dónde habían llevado a los heridos recién llegados a la ciudad. A vast crowd of people and enthusiastic cheering announced to them the approach of the procession. They stood on a bench in a porch to watch it as it passed. 5 mounted pioneers and a numerous band headed the procession. The municipal guard followed on foot. Una gran multitud de gente y entusiastas vítores les anunciaron la proximidad de la procesión. Se subieron a un banco en un porche para verla pasar. 5 zapadores montados y una numerosa banda encabezaban la procesión. La Guardia Municipal seguía a pie. Then came 4 men carrying flags, followed by a number of men bearing torches. And then the soldiers who had been wounded in Africa, wearing laurel wreaths and carrying ensigns with the names, in silver letters, of the principal victories gained by the army. Luego venían 4 hombres portando banderas, seguidos por varios hombres con antorchas, y después los soldados que habían sido heridos en África, llevando coronas de laurel y portando estandartes con los nombres, en letras plateadas, de las principales victorias obtenidas por el ejército.
After these came the municipal council headed by the civil governor and 2 councillors carrying the likeness of the queen, and the procession was closed by a detachment of infantry with another band of music at its head. Tras estos venía el ayuntamiento encabezado por el gobernador civil y 2 concejales portando el retrato de la reina, y cerraba la procesión un destacamento de infantería con otra banda de música al frente. "Here come the wounded soldiers," cried the crowd, and the cheering became more enthusiastic, and tears ran down the cheeks of the women as they stopped to look admiringly at the wounded heroes, and then joined the procession. «Aquí vienen los soldados heridos», gritó la multitud, y los vítores se volvieron más entusiastas, y las lágrimas corrían por las mejillas de las mujeres mientras se detenían a mirar con admiración a los héroes heridos, y luego se unían a la procesión. "Look at that one. Look at that poor fellow. He isn't able to walk alone. They are supporting him," someone said close beside Maria, pointing to a young man, who with his arm in a sling, his pale forehead crowned with laurel, and carrying in his hand an ensign bearing on it the word Techuan. Mira a ese pobrecillo, no puede caminar solo, lo están sosteniendo», dijo alguien junto a María, señalando a un joven que, con el brazo en cabestrillo, la pálida frente coronada de laurel y llevando en la mano un estandarte con la palabra Tetuán. Walked with a modest expression on his thin but pleasing face, leaning on the arm of a robust old man whose proud and enraptured expression seemed to say to everyone, "This brave man is my son." Caminaba con expresión modesta en su rostro delgado pero agradable, apoyado en el brazo de un anciano robusto cuya expresión orgullosa y extasiada parecía decir a todos, «Este valiente es mi hijo». Maria, whose heart had for many days past been agitated alternately by fear, hope, enthusiasm, and anguish, uttered a cry drawn from her by all these mingled feelings, as she recognized in the emaciated and glory-covered wounded soldier her son, and fell into Catherine's arms. María, cuyo corazón había estado agitado durante muchos días alternativamente por el miedo, la esperanza, el entusiasmo y la angustia, lanzó un grito arrancado por todos estos sentimientos encontrados, al reconocer en el soldado herido, demacrado y cubierto de gloria, a su hijo, y cayó en los brazos de Catalina. A few months later a happy wedding, the wedding of Catherine and Michael, was celebrated in Bornos. Gaspar, whose health was entirely re-established, but who had lost his right arm, was present. Pocos meses después se celebró en Bornos una feliz boda, la de Catalina y Miguel. Gaspar, cuya salud estaba completamente restablecida, pero que había perdido el brazo derecho, estuvo presente. But if he had lost an arm, he had in return received a gold medal, a cross with a pension attached to it, and an annuity, the last, as having been disabled in the war in Africa, the cross for bravery, and the medal for humane and gallant conduct. Pero si había perdido un brazo, a cambio había recibido una medalla de oro, una cruz con pensión adjunta y una anualidad, esta última, por haber quedado inválido en la guerra de África, la cruz por valentía y la medalla por conducta humana y gallarda. Every day is a day of thanksgiving. There is not a happier father in the world than I, exclaimed John Joseph gaily. My only grief is to see you crippled, my boy. But that can't be helped. You have paid your debt to the country like an honest man, Gaspar. Cada día es un día de acción de gracias. No hay padre más feliz en el mundo que yo, exclamó Juan José alegremente. Mi único pesar es verte lisiado, hijo mío. Pero eso no tiene remedio. Has pagado tu deuda con la patria como un hombre honrado, Gaspar. And the country, father, answered Gaspar, pointing proudly to his cross and medal, has acquitted herself fully of hers to me. You are right, my son. Anso, sers, atost. Y la patria, padre, respondió Gaspar, señalando con orgullo su cruz y medalla, ha cumplido plenamente la suya conmigo. Tienes razón, hijo mío, y así, señores, un brindis. Long live the Queen, and long live all the generous and patriotic Spaniards who, like Her Majesty and the royal family, have aided in taking care of the wounded and disabled soldiers of the African War. Viva la reina, y vivan todos los españoles generosos y patriotas que, como su majestad y la familia real, han ayudado a cuidar a los soldados heridos e inválidos de la guerra de África. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.